Horas madi hita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asin roha madi hamu dohot dame na siar di bata mata dohot sian tu hata Yesus Kristus. Amen. Hata nitu hata naga betur pu jamita di partangiangan di bagasati kion jalan naga betur pu epistel di Minggu Palmarum 10 April 2022 tarsurak do di Matius 20 sada ayat sada sahat tusia songonoma didok dungi lau madapoton huta Jerusalem sahak manasida tu sosor Betpage mardonokon dulu jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak ninnama lau mahamu tu sosor na dijulumunaan mamit terjepak kamu madisi tabat halu disada rap dohot anakna har-hari jala tubuhamu mai tuau jadi bolu tungadong nama dok hatana tuhamu alusi hamu ma narikok doi dituhani dungi pitor loason nama alai masa pesi songoni asa jupang nahinatahon ni panurirangi babu hamu matu burusion idama naroma rajami manopoto nalabok dorohana halu di dohudulanna dohot anak ni halu di buban dungi lahoma akka sisiani patupahon nanidokon ni Yesus tu nasida dibuon nasida mahaludi dohot anakna diapehom ma ulos nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani na deba nari menaliki akarating nihau jadi dipasyarakot tu si alai sudi natoropi akka na dijuluna nang namangihu siap pudina pe mangulup-ulupon Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro merhite-hite goar ni Tuhani. Hosianna ma digijang. Ima sahakna. Donga saha persiaon, turpuk jami taon, ima berita perdalanan ni Tuhata Yesus. Dina naeng bongot tu Jerusalem, adorang somanaon di hau pinur silang. Lahu menubus nguluta siat dosa dohot hamagwani. Jala siat turpu jami taon, adong do nabui ni ida, tolu tona na arga, manang pesan na arga, narikot si hamulu nota. Dia mai, na parjulu, udukma tu parsuruon ni Tuhani. Donga sa porsiaon, laho madapoton huta Jerusalem sahak ma Tuhan Yesus rap dohok sisianna tu sosor Betpage dungi disuruh Yesus ma sisianna lahu paradihon narikot di Tuhani ima membuat taludi natabat di sosor ni hutai di parsuruoni dang majua sisiani dang didok nasida rupaning tu Yesus ay pola merhaludi hita Tuhan tu Jerusalem so malu hita merdalapat dungi jonok nama huta Jerusalem dang dibain nasida sidalian nasongoni alai uduk dosisiani mangului parsuruon ni Yesus jala di parsuruoni di papos Yesus dorohani sisiani didok molo tungadong nama dok katana tuhamu alusi hamu ma narikok doi di Tuhani dungi pitor luason nama donga saha porsiaon haudukon ni sisiani tu parsurun ni Yesus laos ido sada narikot si pahusor-husorota yang gotaringo tu parsurun ni Tuhani tu hita totu taboto doi manang jupak kita doi merhite hata ni Tuhata na di Bibeli nuaing tauji majo marningot tabaim majo di tahun 2022 on. Contohnya di Jabu, di perkarejuan, manang di parsikolaan, mulu dia ke parsikola.
doh di parhuriota. Dia do najumuk jut tapatuduho di ngulut tau. Jut-jutat do hita uduk mangulahon parsurun ni Tuhani manang jut-jutan majua dope. Mulu di tahun 2020 rupani jumuk jut do taingot tita mangulahon parsurun ni Tuhani belam tahanguluhom mai nang tuaka tikinaro. Anggia saluhut ngulutai pelihonota lahu mangului tuhatai. Ai ido nahina lomohon di Tuhani. Alai sebaliknya molo jutan majua dope hita mangulahon parsurun ni Tuhani tauji maju marningot. Ahama panuk kotina. Jala dia ma naborat siap parsurun ni Tuhani. Ubain nata jua dope parsurun nai. Jala moluduk taingot akan nata juai boha uludu hita mamukka ditikion mangulahoni muse ta'alusi jala tapahusor-husor mai di bagasan rohat tabi. Na jelas diturpuk jami tahun jupa kita do pesan na arga situruota dia mai ima panguluyon ni siseani. Uduk do nasida tu parsuruon ni Jesusi. Dang diluli nasida sidalian manang alasan lahu majua parsuruon ni Tuhani. Napaduahon gabe akan labok roha jala sibuat dame ma kihadiratta. Donga sa porsiaon di habobongo ni Yesus tu Jerusalem halu dido di parsiudul. Yesus menunggang keledai, bukan kuda, seperti yang biasa bagi seorang raja. Dan kuda, seperti yang kita ketahui, sering dipakai seorang raja sebagai lambang kekuasaan, peperangan, dan kekuatan. Alai marsihudul di atas ni halu dido yang gu Yesus. Atik pe raja do ibana. Buasa haludi. Asa jupang dotong songon naung ni hatahon ni panurirang di padan nerubi. Didok naking di bagasa turpukon, pabuah hamuma tuburusion, idama naroma rajami manopotto, nalabok dorohana. Haludi do hudulanna, dohot anak ni haludi boban. Bui dui tapartudos tu Sakaria sia ayat sia. Asing ni napasauton naung ni hatahon ni panurirang Sakariai, laos suhu do haludi songon simbol ni harajaon manang kepemimpinan ni Yesus. Ia haludi manang keledai sering digunakan sebagai simbol kelemah lembutan dan perdamaian. Jadi mulu marsihudul Yesus di atas ni haludi, nanang dohonon na, ia harajaon na, dada songon harajaon, manang kepemimpinan ni Portibion, na jut-jut mangasahu gugu, kekuasaan, kekuatan fisik, manang kekerasan, lahu patudukon na ginonggoman. Dak songoni harajaon ni Yesus. Alai marhita na marsihudul libana di atas ni haludi, dego barhonido pabuah Yesus ima raja na labok roha, lemah lembut, jala si pardame. Donga sa porsiaon, na labok roha jala si buat dame, ima muse pesan na arga si tiruota siat turpuk jami taon. Asamian nang di bagasar rohata. Jala taingok ma, dang rugi halak na labok roha, lemah lembut, dohok si pardame. Justru mertua do halak si songoni. Takas doi taingot di hata perhatuaon na didok ni Yesus di Matius 5. Di sini dok, mertua mana labok roha, ai teanon nasida do tanoon.
mertua masih bahed dame, ay guaro do nasida anak ni debata. Lapatan ni hata mertua disi, tudus dui, jupangan asin roha, manang pasu-pasu nasihat Tuhani. Alani i, molo adong dope akan girgir berlaku kasar, mengandalkan huasona, bahkan mengandalkan kekerasan, isarana di rumah tanggana, manang dia keulona, jala maul dope mardame, nuayang dipakulingi turpuk jami taud do hita sudi. Asa meniru Yesus nalabok roha jala si pardami. Naik songonima nang kehadiratta, di tonga-tonga ni keluarga, huria, doho dia kapar saurata na merdagami. Gabe akan lab roha jala si pardami mahita. Napatuluhon pelehom ma narikot di Tuhani jala ulup pematuhani di bagasan ulum. Dong asa persiaun tagad dibuan sisiani halude na disosor ni huta itu Yesus. Ihu do dia pehon sisiani ulos nasida tu gijang ni halude. Laos di pahudul ma Yesus tu atasna. Songon ido nang sian natoropi. Di pahebang bedo ulos nasida tu dalan si bulusun ni Yesus. Nadeba menelike karating ni hau. Dungi di papiakom ma tu dalani. Artina, ahan na boy bahenon nasida tu Yesus ujui, rapretado nasida patu pahoni, sian ukap doho sian natarojar ni roha nabi. Dangalani naterpaksa nasida patu pahoni. Alai sia bulus doho sian natarojar ni roha nabi do. Songon idotong napunasa manang pemilik haludi. Atik pe dang jumpa kita di kesaksian ni si Matiuson, alai di evangelium na asing, songon di Lukas do di Markus, jumpa kita do haradion ni roha napunasa haludi, mangaloa sisiani mabuan haludi na itu Yesus. Nian sanga do didok napunasai, songon nabuyan not jahota di Lukas 10 ayat 33 didok, buasa har-haram muna anak ni haludi. Sanga do disukun napuna sa haludi songoni. Alai hola didok sisiani songot tona ni Yesus. Nak tinanahon ni Yesus. Narikok di Tuhani doi. Ninna akka sisiani. Pitor ukap do rohani napuna sai mangaloa sisiani mabuan haludinai. Dungi sudi natorop akan dijulu nang namangihu siap pudi ni Yesus, rap mangulupulupun siap bulus ni rohana sidabe maddok. Hosianna di anak ni Raja Daud, pinasupasu manaro merhite-hite gor ni Tuhani. Hosianna madigijang. Ima dipadok natoropi, sialalas ni rohana majakon haroro ni Yesus. Hosianna na marlapatar doi, pangiduan asa dipalua, manang permohonan supaya diselamatkan. Tudus dui songon najupak kita di Psalmen 110 ayat 25. Nama dok, yale Jahoba saya manupak maho, yale Jahoba saya homa mabahim majadi. Ya Tuhan, berilah kiranya keselamatan. Ya Tuhan, berilah kiranya kemujuran. Jadi molo didok natoropi itu Yesus, Hosianna manang hosana namar lapatar dui adong sihol ni roha manang pengharapan ni natoropi ang giat haroro ni Jesusi mabuan haluaon manang keselamatan tu nasida. Lumobi ma ditikii ala tongod di bagasan panggunggumion di bangsorom dope halak Jahudi. Sihol do rohani nasida neng malua siani. Ido ubain huhut diulupun nasida mandok tu Yesus. Hosianna di anak ni Raja Daud. Pangiduan nami, palua mahami, anak ni Raja Daud. Dong asa persiaon, lausima mose natinugihon ni turpuk jami taut tuhita. Asa jupang ma haradion ni roha, majakot tuhatai.
ima marhiti ukap ni roha, mangalehon narikok di Tuhani, huhut mangulupon, hosianna tutu hatai. Molo akka sisean dohok na toropinak king, reta mangapehon akka ulos na tuhaludi, dohok tudalan na binulus ni Jesus, nadiba muse meneliki karating ni hau, dungi rak mangulupon, hosianna di anak ni Raja Daud, nuaeng tuhita, ahama nabuih terlehok kita, narikok di tuhatai. Gugut taido, tikit taido, manang artat taido, manang dia pei, ganuk ma patupahoni sian nyojar ni rohana. Unang ma sian muruk, manang sian nasutar jua. Ai dihaholongi di batado, nalas roha mangalehon. Songon nataingot di 2 Korinsia ayat 7. Jala diaka sihol ni rohata manang pakirimota na marragami, ima dihaluaun sian aka namangi hoti nguluta, dohot haluaun sian aka parukilon ni ngului, di bagasan pos ni roha mahita pasahatoni sudi tutu hatai. Jala di bagasan las ni roha mahita muse, mangulupon tutu hatai. Hosianna di anak ni Raja Daud. Hupangidu hami, padua mahami Tuhan. Selamatkanlah kami ya Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam, nang mamakulingi hami. Dongani jala tugu-tugu mangulu nami. Laho patupahon akanarik koti tuloh meneroham. Marhiti-hiti Tuhan Yesus, martangiak kami. Amin.